کوئٹہ چائے خانہ میں خوش آمدید. آج ہم بات کریں گے فلموں کے بارے میں. اگر اس سے پہلے آپ یاد رکھیں کہ آپ ہر 15 منٹ کے بعد پانی پئیں، اپنے ہاتھوں کو دھوئیں اور گھر میں رہیں، کیونکہ خانہ نشینی کریں گے تو زندگی بچائیں گے. میں یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ ساری فلمیں 18 سال اور 18 سال سے اوپر کے حضرات کے لیے ہے، تو برائے کرم آپ بچوں کے ساتھ نہ دیکھیں. ہالی ووڈ اور بالی ووڈ کی کمرشل فلموں کو اگر ہم الگ رکھیں تو حقیقت پر مبنی آپ کو غیر ملکی زبانوں میں فلمیں نظر آئیں گی. غیر ملکی زبانوں کی فلمیں وہ ہیں جو انگریزی اور اردو کے علاوہ دوسرے زبانوں میں بنائی گئی ہیں. تو آئیے میں آپ کو اپنا پسندیدہ 5 فلموں کے بارے میں بتاتا ہوں جو غیر ملکی زبانوں میں ہیں. دا ہنٹ یہ ایک ایسے شخص کی کہانی ہے جو بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی کے الزام میں اس کے گاؤں والے اس کے خلاف بغاوت پر اتر آتے ہیں. تو آئیے آپ کو ٹریلر دکھاتے ہیں. For a long time? Yes. Der er vist noget galt her. Hvad er det der, Pelle? Lukas! Hej. Kigger du lige ind et øjeblik? Hvad er det for noget? Hvad er det, der er sket? Ja, det kan jeg ikke sige. Måske det bedste, at du tager fri et par dage, ikke? Så kan vi få det her på plads sådan stille og roligt. Hvad har hun nu fundet på, den lille bandit? Vi har desværre anledning til at tro, at der er sket grænseoverskridende adfærd imod. Du skal ikke høre på, hvad de siger. Jeg kalder mig en lille pige, og hun lyver ikke. Så hvorfor skulle hun lyve nu? Hvad laver I her? Hvad sker der? Hjem igen, Lukas. Du kan ikke få noget her. Jeg har ret til at købe ind her. Jeg kan godt gå og se. Det er min bedste vens datter, det ved du godt, ikke? Jeg tror på børnene, Lukas. Det har jeg altid gjort. Hvis du rører sig ved en lille datter... Fisk, eller hvad? Så får du en kugle i panden. You are not a sick person, are you? Det var ikke meningen. Men for helvede, du har ikke gjort noget. Hvorfor lå du min far? Hvad er det, du forestiller dig at ske? Det er dem, der er blevet syge i hovedet. Vil du sige noget til mig? Helt byen står højt ude på dig, mand. دو ہزار گیارہ کی فلم دا انٹچبلز ایک فرانسیسی مووی ہے جو ایک سرمایہ دار معذور شخص کے بارے میں ہے جو اپنے دیکھ بھال کے لیے ایک سیاہ فام فرانسیسی کو نوکری پر رکھ لیتا ہے. Vous avez des références? Certificat d'aptitude. Expérience professionnelle avec un BTS. En alternance à l'Institut Bayer. Deux heures, j'attends là, vas-y, non. Selon le contrat, vous disposez également d'une dépendance. Allez debout, Philippe. C'est qui ce type? Autour de toi, tout le monde s'inquiète. Moi, il est grand, il est costaud, il a 2 bras, 2 jambes, un cerveau qui fonctionne, il est en bonne santé. Trop long, là! Les gars des cités, ils n'ont aucune pitié. C'est ce que je veux. Aucune pitié. Voilà, c'est bon comme ça? Attends! C'est un truc de ouf, là. Vous avez fini de jouer, là? Eh, mais en fait, vous sentez rien du tout, là. Bon appétit. Ça frise la paresse, là, faut renvoyer un peu. Vous n'avez pas envie de prendre le large? Voulez-vous barrer, c'est ça? Et on va où? Respirer un peu. Les yeux. Quelle horreur. Non. Nein. On est d'accord pour dire qu'ici je suis vos bras et vos jambes.
اس لسٹ میں ہم ایرانی سینما کو نظر انداز نہیں کر سکتے. اباؤٹ ایلی یا دربارے ایلی 2009 کی ایرانی فلم ہے. کچھ دوست تفریح کے لیے سمندر کے پاس نکل آتے ہیں اور ان میں سے ایک اچانک غائب ہو جاتا ہے. ایلی با فردا صبر کن، اگه تو اینجا هم کسی پیدا شد بگم از این دختر فلانه بودی. نه بهت خوش بگذره این دو سه روز. پس چی؟ هیچی بابا، این که هنوز هیچی نشده از کف را خوبه. تو نیست؟ علیه آقا تو رو خلا بازم به اون طرف هم بگردیم. ببین اگه غرق شده بود جنازش باید می اومد. الان هم تو این وضعیتی که داریم هیچی بهتر از این نیست که واقعیت رو بگیم. تو چند وقت میشناسیش؟ خیلی وقت نیست. واسه چی بذاره بره؟ آدم دیگه امیر، کسی چه میدونه واسه چی؟ اگه میخواست بره ساکشو میبرد. به من دروغ نگو. این دیگه بحث من و تو و اون و اون نیست. همون باید با هم دیگه فکر بکنیم. چیکار کردید؟ چوتھے نمبر پر ہے پینز لیبرنت، جو کہ میکسیکن اسپینش مووی ہے. یہ ایک پیاری سی بچی اوفیلیا کی کہانی ہے جو حقیقی اور پریوں کی دنیا میں کھو جاتی ہے. In a dark time, when hope was bleak, there lived a young girl whose only escape was in a legend that wanted her back. The legend speaks of the lost soul of a princess from another world who will one day be reborn. There will be signs that mark her return. There will be secrets that reveal her destiny. There will be a journey that will make you believe. پانچویں نمبر پر ہے میرا فیوریٹ میموریز آف مرڈر، جو 2003 کی ساؤتھ کورین مووی ہے. ساؤتھ کوریا کی دورافتادہ گاؤں میں کچھ خواتین بے دردی سے قتل ہو جاتی ہیں، جس کے بعد پورے گاؤں میں ایک خوف سا پھیل جاتا ہے. یا 인마 손으로 그러지 말고 막 가구멍이라 좀 보여 가지고 바꾸고 그래라. 어?
감시관 너는 이거 완전 개판이 바뀐 게 어디야? 야, 야, 이거 어떻게 된 거냐, 이거. 여자들 네가 다 죽는지. 네가 진짜 죄가 없어? 시작. 누구까지 마무리가 안 되냐. 서태윤 경장. 네, 이번 사건 때문에 일부러 자원을 해서 오신 거야. 아들 비오는 밤에 살해됐다고. 10시 풀어줘. 범인 아냐? 다 잡아서 빨리. 너 뭔데 이 새끼야. دیکھنے کا بہت شکریہ. امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. کیونکہ کورونا کا پینڈیمک چل رہا ہے, ہم چاہتے ہیں کہ آپ زیادہ زیادہ گھر میں رہیں, اپنے ہاتھوں کو صابن کے ساتھ 20 سیکنڈ تک دھوئیں اور ہر 15 منٹ بعد پانی پئیں, خانہ نشینی کریں اور زندگی بچائیں.